Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Da chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hun yn gyffyrddus. Heddiw, stori am Cyw a'i ffrind, Bobi'r Broga. Wyt ti'n cofio Cyw? Roedd Bobi'r Broga yn dda iawn am ganu. Roedd o wrth i fodd yn canu o flaen cynulleidfa, ac roedd pawb yn hoff iawn o wrando arno. Un diwrnod, roedd Bobi wedi anfon llythyr arbennig i Cyw yn ei gwahodd i wrando arno'n canu mewn cyngerdd yn y neuadd. Roedd Cyw wedi gwirioni ac yn edrach mlaen. Roedd Bobi wedi rhoi cyfarwyddiadau ar y llythyr i wneud yn siŵr bod Cyw yn cyrraedd y neuadd mewn pryd i'w glywed yn canu. Darllenodd Cyw y llythyr. Roedd y cyngerdd yn dechrau am bedwar o'r gloch. Edrychodd Cyw ar y cloc. Roedd y bys bach bron a chyrraedd y rhif pedwar, a'r bys mawr ar y rhif deg. O na! Meddyliodd, mae bron yn bedwar! Darllenodd Cyw y llythyr yn frysiog, gan boeni y byddai'n hwyr. Roedd y llythyr yn deud, Cer i ben draw'r stryd. Ar y chwith, mae 'na siop losin. Cer i'r dde a thros y bont, ac fe weli di'r neuadd. Brysiodd Cyw drwy'r drws. Cyrhaeddodd ben y stryd, a sylweddoli ei bod wedi anghofio'r llythyr efo'r cyfarwyddiadau. Doedd hi ddim yn cofio pa ffordd i fynd. Aeth i'r chwith. Yn anffodus, roedd Cyw wedi mynd y ffordd anghywir. Doedd dim golwg o'r neuadd. Roedd hi'n gwastraffu amser yn ceisio dyfalu pa ffordd i fynd. Felly, penderfynodd fynd yn ôl adra i ddarllen y llythyr yn iawn eto. Dilynodd y cyfarwyddiadau yn fwy gofalus yr ail dro. Ond, erbyn iddi gyrraedd y neuadd, doedd neb yna. Roedd y gynulleidfa wedi mynd adra, a'r cyngerdd wedi gorffen. Roedd Cyw yn drist iawn. Yna, clywodd lais Bobi'r Broga. Roedd o dal yn tacluso, diolch byth. O, Cyw, lle ti di bod? O, Bobi, mae'n ddrwg iawn gen i. Eglurodd Cyw be oedd 'di digwydd. Roedd Bobi'n chwerthin. O, paid â phoeni, mae pawb yn mynd y ffordd anghywir weithiau, meddai. Er mwyn codi calon Cyw, penderfynodd Bobi ganu cân iddi, er bod y cyngerdd wedi gorffen. Felly, er i Cyw gyrraedd yn hwyr, Cafodd gyngerdd arbennig gan Bobi, beth bynnag. Wel, dwi'n siŵr y byddi di'n darllen yn fwy gofalus o hyn ymlaen, Cyw. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da, bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Shh, shh. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.